siv tsib theem kev nqus koob hmoov. Npeeg thwv yog tias koj tsis siv thiab tsis kawm kuv cov lus qhuab qhia txog txoj cai kev nqus koob nqus hmoov, koj lub hom phiaj tej zaum nws kuj yuav los txog nyob rau tom ntej no, los txog rau ib hnub twg, tab sis mas nws yuav siv sij hawm ntev kawg nkaus li, es thaum kawg koj thiaj li yuav caum tau koj lub hom phiaj, los yog koj lub hom phiaj thiaj li yuav los txog. Tab sis kuv ntseeg tau hais tias yog hnub no koj kam los kawm xyaum thiab caum kuv los siv kuv cov lus hais txog txoj cai kev nqus koob nqus hmoov, kuv ntseeg tau lawm hais tias yuav pab rau koj rub lub sij hawm los ze li ze tau raws li koj txoj kev ntshai los tias koj lub siab xav. Yog li ntawd zaj video no kuv yuav muab fij mus xa mus rau cov niam tsev thiab uas cov phooj ywg uas nej sau sau ntawv tuaj rau kuv, nej hu hu xov tooj tuaj rau kuv hais tias, niam laus, xav los koom tes nrog nej ua lag luam kawg nkaus li, xav los ua koj cov pab pawg. Tab sis kuv tsis muaj nyiaj li, kuv tsis muaj nyiaj nqe peev es xyov tes kuv yuav peem li cas peem, kuv yuav ua li cas hnub twg kuv thiaj li yuav tau los koom tes nrog rau nej ua kev lag luam no na. Yog hais tias tsis yog hnub no koj xav los ua kuv cov pab pawg los yog koj los ua pes li tus cov pab pawg los koj yuav los muag pes li yam cov khoom no kav liam koj. Tab sis nws yuav muaj txiaj ntsig rau koj na nyob rau zaj video no, es koj tab tom nyob rau qhuab rau qhov teeb meem hais tias tsis muaj peev nqe nyiaj txiag, tsis paub hais tias yuav ua li cas koj thiaj li tau ib txoj kev lag luam los sai sai, los yog muaj nyiaj nqe peev sai sai no na. Ces koj los mloog kuv zaj video no los kawm na. Kuv twb muaj zaj video qhia txog tsib theem kev nqus koob hmoov. Kuv tso rau tom YouTube no, kuv tso rau tom TikTok, kuv tso rau tom Facebook, es kuv tso tau rau fab peb tag lawm. Kuv xav kom peb tsoom me kwv tij Hmoob cov uas xav los caum rau lub neej vam meej kev lag luam online saum huab cua, es xav kom nej tau kawm tau paub coj mus siv rau nej lub luag hauj lwm, siv rau nej lub neej. Kuv tsib theem kev nqus koob hmoov ntawm no tsis hais koj yuav coj los siv rau kev lag luam xwb, koj tuaj yeem yuav coj los siv tau txhua txhua txoj kev uas koj ntshaw na, txhua txhua lub hom phiaj koj nyiam, txhua txhua txoj kab hau kev uas koj nyiam thiab koj ntshaw. Tsis hais kev hlub, kev lag luam, kev khwv nyiaj khwv txiaj, kev uas muaj pab pawg, kev uas kom niam txiv sib zoo los yog tias ntau ntau yam na. Yog li ntawd ces uas ntawm no mus kuv yuav los mus hais txog me ntsis kuv tsib theem ntawm no kom koj, nej leej twg los saib los nej kawm tau thiab nej nco qab na yom, vim tias nej tsis paub tias zaj ntawd nyob rau twg ces nej kuj poob poob lub sij hawm mus tshawb. Yog nej nyiam kawm mus tshawb los kav tsij tshawb mus nrhiav kuv zaj video qhia txog hais tias tsib theem kev thov koob hmoov na, ok. Ntawm no mus nqe theem thib ib na kuv yuav qhia txog hais tias theem thib ib ces kuv qhia txog tias yog koj muaj hom phiaj dab tsi koj muab tus cwj mem coj los sau qhov uas koj ntshaw ntawd, ok, tas ces thib ob ces koj mus nrhiav ib qho chaw, ib qho chaw kom nws txhob muaj neeg cuam tshuam koj na es koj zaum tib leeg ntsiag to xwb na, ces koj mam li los, nim no ua dab tsi, es koj los mus zaum thov no ces koj nco ntsoov tias koj thov thaum lub caij nyoog uas 3 moos mus txog rau 5 moos yav sawv ntxov, es koj los mus ua na, koj sawv los mus thov na, ok. Ho qhov thib uas peb ntawd, nco ntsoov hais tias koj los ua ntej koj yuav los thov koob hmoov ces koj faim xyaum ua pa thiab tso pa na, kom nws yog nws haum na, kom nws ua qhov tso pa thiab tso nqus pa nws yuav pab rau koj cov plab plaws dhia zoo, roj ntsha khiav zoo, ua rau koj lub paj hlwb nyob kom tus, kom nws txhob sav ntau ntau yam, txhob muaj ntau ntau yam cuam tshuam rau koj. Ces koj thiaj los mus nrhiav tau hais tias koj yuav hais dab tsi nws thiaj li yuav muaj kuab rau koj na. Ces nws zoo li ntawd na, qhov txiaj ntsig ntawm ua pa tso pa na, ua cas kuv pheej tsis kom nej hais ua pa thiab tso pa ua ntej nej yuav los thov koob thov hmoov, ces nws yog txiaj ntsig zoo li no na. Ces thaum no koj mam li los hais qhov uas yam koj ntshaw seb yog dab tsi. Piv xam li qhov koj xav los mus, koj tsis muaj, koj nyuaj siab yog qhov koj tsis muaj nyiaj nqe peev mus rau txoj kev lag luam na, ces koj los hais tias, koj los zaum ces koj qe muag na, koj qe muag ces koj hais tias kuv lub npe hu ib yam li no, kuv muaj ib txoj kev npau suav thiab kev ntshaw hais tias kuv xav tau ib txoj kev lag luam zoo nyob rau saum huab cua. Kuv xav tau txoj kev lag luam muag yam khoom dab tsi koj hais kiag, xav mus nyob rau ua yam khoom ntawm lub koom ti twg hais kiag qhov ntawd, koj xav mus ua neeg twg cov pab pawg hais kiag qhov ntawd, koj xav mus nrhiav, koj xav mus kom tus no txais tos koj yog nws ua tus meb coj koj, hais kiag no, hais kom meej meej, hais kom tseeb tseeb, mas Yawm Saub thiaj paub xaiv qhov ntawd los rau koj, koj thiaj li txais tau txiaj ntsig os. Koj qe qhov muag ces koj hais no na. Ces koj yuav ua hais tag lawm ces koj yuav tsum muaj txoj kev ntseeg hais tias hnub no ces koj hais tau lawm ces koj yuav tau txais qhov koob hmoov ntawd xwb, ces koj feem muaj txoj kev ntseeg ces koj thiaj tau txais koob hmoov.